Washo umkelenezo igwijo elabona uMadlungothi sesifike qathatha mbukeli nentandokazi yohlelo lwakho ekhaya Jikelele zimfraki sonke ke namhlanje phela bangenile omani in sekuya ke nje ngokuthi wena nomlungu wakho navumelana ngokuthi nizonikana into engakanani ngeke ngibeze nje ke abantu sebethi hayi yami salary bizovakasha nje ibalance sithi 00 we lalela webhuti sisi bayifuna ke leyo mali phela labo badla imali ngisho noma ekabana bayingeni abakhathalele kuthenjwa eyintsukuni nje ngeke ngabezwa sebethi bafana ke nisifakeleni imali explosion eBri kholosa sesila zifike Friday hayi jonga mani jonga lichile ugijo lisitsho ke mbukeli libhengeze ukufika kwethu siliqela olithanda kunene iEkhaya Jikelele sifika ke mbukela songangazandla kuba yiFriday sifuna kaloku jonga ube bright ube right Friday ungebe nayo so dedisa lo tafile kuba kuzoba lit namhlanje kuninzi ke esikuphathele kona wena simo sezulu ezemidlalo sinazo nendwendwe ezawuxhobisa uqinisekisa into kubana uqhele iqhwana uqhele iqhukwane dimlo ke ukhelosa kalubisi unonkanyezi masichaye iqhuma Umshushisi wombuso uadvocate Billy Down kanye nentatheli uKaren Mon baphume phambili enkantolo ephakeme njengoba kukhishwe isinqumo esithi kumele kubekelwe eceleni ukushushiswa kwabo ngowayingumengameli wezwe uJacob Zuma ngasese. Ingqina kwityala lokubulala amadoda amahlanu atyholwa ngokubulala ngokungenalusini uSenzo Meyiwa lityhola bakwantsasana ngokusebenzisa amagama angalunganga xa ethatha iingxelo zalo. Kwezemidlalo iJamaica iphulela amasaka intshatsheli ezikhuselayo iNew Zealand yaya kuthi ncu encochoyini kaGroup G kwitumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi eKapa. Babanyabonga wasindisa impilo yami babanyabonga wasindisa umoya wami oh yeah lochani ngubathabile sikhosana la ekhaya Jikelele la uthola khona indaba ezikhamba phambili zemidlalo ifundo zokuzithabisa umvumo njengoba nami ngila bukela ekhaya Jikelele ku DTT TV ngamalanga weveke kusukela ngomvulo kube ngelesihlanu kusukela ekseni ngo6 bekube ngo9 bukela lapha. Inkantolo ephakeme ehleli eMgungundlovu isiqinisekise isicelo somshushiso ombuso uadvocate Billy Downer nentatheli uKaren Mon sokhoxisa isicelo sowabe umengameli wezwe uJacob Zuma sokuthola imvumo yokubashushisa ngasese. Inkantolo iphinde yanquma ukuthi uZuma akhokhele indleko zabameli bakaDowner noMon. Kwiveki ephelileyo uDowner noMorgan kwisicelo sabo sokufuna isigunyaziso sokuthotyelwa kwesigwebo nebesichotshelwe izijaji ezintathu bavakalise ukuba ukuvela kwabo kuthutshiso lwabucala lukaZuma kwakudala umonakalo ongenakulungiseka kubomi babo. Ijaji zigwebe ngecala labo namhlanje zisithi isigwebo sangaphambili somhla we7 kuJulayi simile kwaye asixhonywanga de kugqitywe ngesicelo sokubhena. Ijaji zikwagwebe ngelithi okaZuma makahlawule indleko zenkundla. Kwisigwebo inkundla ibekele bucala isamani zikaZuma zotshutshiso lwabucala ngakuDowner noMorgan yakwamthintela uZuma ekumiseleni okanye aqhubeke notshutshiso lwabucala ngakwesisibini. Utshutshiso lwabucala lukaZuma lusukela kwizityholo zokuba uDowner noMorgan bavuzisa incwadi kagqirha imfihlo ngelixa kwakuvavanywa ityala lentengo yezixhobo likaZuma. Emva kwesigwebo sangaphambili uZuma wavakalisa ukuba uzimisele ukubhena nto leyo esenokwenza ukuba impumelelo yanamhlanje kaDowner noMorgan ibe yethutyana. Indirectly, what has taken place is that the legal actions of Ms. Karen Moore and Advocate Billy Downer of trying to say we do not want to appear in court on Friday have been dealt a blow, because by simply submitting or asking the court to fast track or jump the step of the notice of leave to appeal, if you want to overstep that, if you want to overcome that, all that President Jacob Zuma needs to do is to file his notice to appeal today and they'll be forced to come back tomorrow.
Oku kuthetha ukuba ababandakanyekayo kwityala kulindeleke badibane kwakhona enkundleni ngomso ukuvuselela umba wotshutshiso lwabucala kwaye ngenxa yezibheno ezilindelekileyo baya kuvelela nje ukuhlehliswa kwetyala. Amagqwetha kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa aphawule ukhabana kubungqina bomhlobo wexesha elide likaSenzo uMthokozisi Thwala. Phakathi kwemiba uThwala unike ubungqina bokuba weva izithongo ezimbini zompu ngobusuku besithwakumbe. Mahlanu amadoda ajamelene nezityholo kwityala lokubulawa kwentandane yeBafana Bafana ngonyaka ka-2014. uThwala undlale indlela ezavakala ngayo izithonga zompu, esinye ngethuba engaphakathi, esinye ngethuba sele ebalekele ngaphandle. You mentioned that when you were there in the kitchen during the scuffle, you had a shot. Did you see who discharged this shot? Noma ngeke ngize ngisho ukuthi ngabona ukuthi ubani waqhumisa isibhamu, kodwa iscuffle sasi between uSenzo nalo muntu ayiphethe isibhamu. Was that the only shot that you heard? Zuthu sokuqala ngasizwa sona lesi sikhathi ngisasendlini, sesibili ngasizwa on my way athi sengiphuma nje sengiphumile sengidlule ngisho ngasempompini. uThwala uqudiswe ngemibuzo ngobungqina obukhabana nobo bommelwane wakwaKhumalo Ekhaya Ncatshe bokuba uMeyiwa wayethe tywaa phi emva kokuba edutyulwe. Ngiyacabanga ukuthi umfana waka Ncatshe wangena after mina. So mina ngafikela kuyena uSenzo. The only time engasuka eduze kwaSenzo was when ngiyovulela uTumelo. Ngase ngibuyela kuyena uSenzo. Okwahlatywe imibuzo nge-SMS ekholelwa kuba yathunyelwa ngulongwe Thwala eyithumela kuThwala uthile wesibini nefundeka ngolhlobo uSenzo ubhubhile bamdubule phambi kwethu. I put it to you, said that is contrary to the content of the SMS that he sent to Sedo to Thwala too. Njengoba sengishilo ukuthi ngiyacabanga ukuthi nami bengishilo ukuthi uLongwe wayephumile. So le SMS njengoba isende uyena uLongwe, even though uyasho ukuthi you are putting it to me, but akayizele yena azoyichazela yena le SMS ukuthi ithini yona. Isaqhuba ke kambe inkqubo yokupheka ngemibuzo ingqina. Ungqongqoshe wezokuxhumana nezobuchwepheshe uMondli Gungubele utuse inqubekela phambili embonini yezobuchwepheshe kuleli. Lokhu ukusho esithangamini somabhizinisi abavela emazweni eBRICS eKapa ebeyenganyelwe ngongqongqoshe bezokuxhumana kulamazwe. Ukukhuthazwa kwe-B2B libhongo kumazwe eBRICS, umphathiswa uGungubele uthi ikhonkco losomashishini ababambiseneyo kuqabela ngaphezulu kokuba ilizwe lime ndawoni ehlabathini kunye nokwahlukana kweelwimi ezithethwayo. Nakubeni ikhona imingeni yezoqoqosho kweli, kodwa kubonakala uhlumo kwiinkampani ezininzi ze-ICT, uqala kwezincinane ezisakhulayo esele zikhulile ukuya kwimizimveliso. Uqhube wathi icandelo le-ICT kweli lelinye lamacandelo athandwa ngabatyalizimali kweli lizwekazi Afrika. Our advanced digital ecosystem is powered, amongst others, by more than 300,000 kilometers of fiber laid all over the country by public and private sector stakeholders. Ngo-2021 icandelo lezoqhagamshelwano nobuchwepheshe langenisa imali ekwi-243.6 billion rand. South African Connect program is a collaborative effort by the private sector and our state-owned enterprises and aim to connect 5.8 million households, 8,520 schools, 1,764 hospitals, 3,967 clinics, 567 libraries, 8,241 traditional and tribal authority centers. All these will be connected to the internet. Umphathiswa uGungubele ukwathe unethemba lokuba eliqonga lakusebenza njengesixhobo sokuqinisa intsebenziswano yosomashishini boqoqosho bamazwe eBRICS. Abafundi abangama-22 beekhampasi ezintathu zedyunivesithi yaseFreystata babanjiwe emva koqhankqalazo olunobundlobongela. Abafundi ke bebenomsindo ze baphazamisa iinkqubo zokufunda befunge ngokuqhuba noqhankqalazo de kusonjululwe izikhalazo zabo ingakumbi ngenkqubo yeNSFAS ebizwa ngokuba yi-Izaka.
Eyona nyewe ijongene nabafundi abangaphandle kwecampus, abanye bakhutshwe kwaphela kwiindawo zokuhlala zabafundi, abanye bathi babanjwe lingxele likakhethekile abanamathemba wokusuka phantsi kwempumlo, bambi basaxingile ukubuya emakhayeni wabo oko iqalile kota. If it means that we have to continue like this, then it will be like that, because it will be unfair for us now to continue with classes as other students are still at home. They don't have money to come back. Other ladies, you have female students here who don't have sanitary towels. Ibhodi emele abafundi nayo iphefumle ngokunganeliseki kwayo, besitsho ngentsholo yokuba kwanele ngoku nanjengoko inkali ixingetyeni malunga nokuya emagumbini wokufunda. We came together as students to show that we are fed up with this. We want proper management. We want to be managed proper. Some of us are coming from disadvantaged families. iYunivesithi ivakalise ukudana kwayo ludushe lwabafundi, nangona kunjalo bathi bayavelana neemvakalelo zabafundi. We will keep our engagement with NSFAS open, and I must here indicate that the support that we're getting from the NSFAS CEO and his team is good, but we need to iron out what are the key challenges. We need to ensure that the Student Representative Council is on board. iYunivesithi yaseFreystata imise inkqubo yethutyana yokuqhuba nezifundo ngobuxhakaxhaka banamhla, kodwa abafundi batshotshe entla nokuzikhaba bekhankanya imingeni yemali ne-internet. Izakhamuzi zasemqhekezweni ngaphandle kwasemthatha e-Eastern Cape zihleli libhojozi ngenxa yokudlanga kwezigameko zokudlwengula nokuphanga ezenzeke kuleli sonto endaweni. Esigamekweni sakamuva kudlungulwe owesifazane oneminyaka engama-21 kwangeniswa esibhedlela, owesilisa oneminyaka engama-75 yena-ke oshawe ngesihluku. Lelali ikubungelwe lulwaphulo mthetho. Phezolo kuqhekezelwe imizi emithathu, kutyholwa ukuba kwezi ziganeko kuchaphazeleka umama oneminyaka engama-63 kunye notata oneminyaka engama-75 kwaze kwadlwengulwa intombazana eneminyaka engama-21. Okokuqala ndakudala ndavincelwa ndikakuthatha inkomo neebhokhwe yonke into ndandifuyile nditshatshile indoda ngashiyeka abantwana bebancinci andiqali oluhlukumezo ukudibana nalo. Uba ke ngongathi urhulumente hayi noxoka ndithi makenze ntoni na hayi andizazi uba mna ayisendim hleli nje ndiyancangcazela naxesha nini. Ndaqhekezelwa kakabini. Okokuqala bathi ifowuni imali ndatha imali andinayo, bandibetha babetha nomntana wam ona 18 years, bamthatha bafuna umdlwengulela kulandlu. Qha ke waye wasindiswa ndim ngoba ndaye ndakhala. Ndabethwa ke emlenzeni siscrap ndiyaqhwalela. Ulwaphulo mthetho kule ndawo lunegalelo kwinkqubo yokufunda nokufundisa. Ngoba abantwana abaninzi bayeka esikolweni ngenxa yale nto yenzeka apha emqhekezweni yovingcelwa bathathwe lifowuni babethwe. Amapolisa asaphanda kwaye akukabikho ngxelo yabantu ababanjiweyo. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC emqhekezweni eMthatha. Abahlali base-Vet Center Atlantis ngaseKapa bavakalise inkxalabo ngokugcwala kweenkunkuma kwingingqi yabo. Bathi oko beqokelela inkunkuma isithuba esingaphezu kwenyanga kususela oko ingathuthwa. Kutyholwa ngokuba iqalise ungathuthwa inkunkuma emva kokuphelelwa kwesivumelwano sikanokontraka obethutha inkunkuma kule ngingqi. Le dolophana yase-Vet Center e-Atlantis imalunga nomgama ongangeekhilomiters ezingama-40 ngaphandle kumantla eKapa. Abahlali kule ngingqi basebenzisa iiplastiki zenkunkuma bazifaka kwiikhonteyina ezisecaleni kwendlela. Zithi zizothuthwa ziiloli zokuthutha inkunkuma. Iinkokheli zasekuhlaleni kunye nabahlali bathi le meko iqale ukuwohloka xa ikontraka yeeloli ethutha inkunkuma iye yafika esiphelweni. Kumdaka yonke indawo eyona nto isikhathaza kakhulu ngabantwana abangakwazi nohamba. Abantwana abangakwazi nohamba nje abantwana bafumana ijams kule ndlela. Ingichaphazela kakhulu mna mntu uhlala apha phambi kwayo. Mna ndihlala phambi kwayo mna nomntana ongaphakathi. Umntana mandimkhuphi ngaphakathi endlini because of ndoyika into yobana arhawuzelelwe and ke kukho neempuku ezibaleka zingene ezindlini asazivula izindlu.
ilanto i-contract zabo zizaterminatwa banikwe i-notice from 1 kaJuni kuye impela nyanga kaJuni. Salindela kuba ngabe ngelo xesha yabe seyilungisiwe ikhampani ezawutake over from bona baclean baqhubeke baclean. But uzothi gangoku indaba esinokunika zoba ngabakho ikhampani ibekiweyo etafileni. Umasipala uthi uyayazi le meko yokulibaziseka kweenkonzo esixekweni yaye uyinika ingqwalasela. The bag contract is now in the process of being finalized, and I think that plays a bigger part of the problem because the people are used to getting their bags and filling up their bags at home. But cleaning is happening and the bag issue is being addressed. Abahlali balapha kulo mmandla bathi le nkunkuma inobungozi kakhulu kokusingqongileyo kwakunye neempilo zabantwana babo. Bathi kuba kuxozwa mphini wumbi ke bazawushiyeka bengenalo elinye icebo koko baqhankqalaze okanye bagwayimbe. Athule Joga kwiindaba ze-SABC ndiseVetsand eAtlantis. Inhlangano iCouncil of Taxi Associations iSantaco ngamafishane eWestern Cape isiphakamise ukuthi kumiswe yonke imisebenzi izinsuku eziyisithupha esifundazweni. Amatekisi ke alinganiselwa ezinkulungwane eziyi12 eWestern Cape ngekakwazi ukuthi athuthe izinkulungwane zabagibeli abathembele kuwo. Eqaleni phela kwaleli isonto mbukeli kuye kwashayisana ke abashayeli bamatekisi nabezomthetho enkabeni yedolobha laseKapa. In this province. Inhlanganiso ibizinyaswe imibutho yonke emikhulu yeeteksi ekhaya elitsha kuzo zonke indawo kusetyenzwa kuzo kulindeleke kuba kuqhutywe ugwayimbo de kube ngumhla wethoba kule nyanga. Oku kubonisa ukudana kumiliselo lwemithetho kamasipala emitsha yesixeko saseKapa. Ukususela ngoJanuwari izithutho ezininzi ziye zathinjwa ngokutsho kombutho iSantaco. This was exacerbated by the increase in the number of vehicles that have been impounded. 6,000 in a space of 6 months, which is over 1,000 vehicles have been impounded every month. And that has resulted in the last 12 months, we have lost close to 1,000 of our taxis to the financing institutions. 488 by end of May, and between May and now, in addition to the 488, it has been 309 of our vehicles that are up for repossession as a direct result of the impoundment. Some of these vehicles are collected by the sheriffs from the pound because the operators are unable to release them. Isixeko sithi sifuna ukuphucula ukhuselo ezindleleni imithetho yaso imele bonke abantu abasebenzisa izithuthi. Ibhasi ezimbini ubuncinane zitshisiwe enyanga kwaye uhola wendlela uN2 uvaleke ngaphakathi nangaphandle kweKapa. Abakhweli bavakalise ukuxhalaba. iSantaco ithi izimisela ukuqhubeka neengxoxo nawo onke amanqanaba karhulumente. Ibhodi elawulayo yeSantaco nabo bayimeleyo bebezimase intlanganiso. Gwachapa, siphinde sinamkele xa singena ke kwezemidlalo. iJamaica ipulela amasaka intshatsheli ezikhuselayo iNew Zealand ngamanqaku ayi-59 kwayi-48. Yaye kuthi ngcu encochoyini kaGroup G kwitumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi eKapa lodumo. Ukanti ke nakubeni iProteas bethe Uganda ngamanqaku ayi-52 kwayi-50 bekufuneka ziphumelele ngamanqaku ayi-64 ukuze sidlulele kwisigaba esandulela amagqibela kankqoyi. iSilver Fans zikhawuleze zathembisa zakhokhela ngesithathu samanqaku kodwa iSunshine Girls zizala kwaye nganzo yaphela ikota yokuqala zikhokhela ngamanqaku ayi-15 kwayi-11 zibe intubila iSilver Fans kwikota yesibini khe zaphambilana kunjalo nje ngamanqaku ayi-12 kwayi-11 kodwa kuyiwe kwikhefu iSunshine Girls ziphala phambili ngayi-26 kwayi-23 amanqaku. Kuyacaca ke kuba intombi zaseJamaica zivume ngokuvunyiswa zinike mtyhafe ezo zaseNew Zealand zazibhulela amasaka ngamanqaku ayi-59 kulawo ayi-48. Biluloyiso lokuqala kambe olulwe Sunshine Girls ngakwiSilver Fans kwitumente yendebe yehlabathi. There is no goal. Kanti ke ngaphambili intyatyambo zaseNgilane zityatyushe iDiamonds zaseAustralia ngamanqaku ayi-56 kwayi-55 kwidabi lasencochoyini kaGroup F. Kodwa omabini lamaqela adlulele kwisigaba samaqela amane okugqibela kwitumente.
iNgilane iphumelele ngoncipho ikota yokuqala ngo-15-13 eliqela lizinze kwindawo yokuqala kwihlabathi lazimisela nangakumbi kwikota yesibini kuyiwe kuphumla likhokhela ngayi-32 kwayi-26 kwikota yesithathu ibuye iNgilane itshisa Bay ivalela phakathi phantse onke amathuba ewafumeneyo abambene ngazo ngakumbi kwikota yesine kubonakala ngathi alikho elifuna ukugoba uphondo kodwa zithe apho zikhokhele khona intyatyambo zaseNgilane zatyhila kwelinye ikhasi de zabethelela nesokugqibela ziphumelela ngo-56-55 ebhodini. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uDTT. Ikomishoni yamalungelo oluntu ise umnikazi wevenkile yaseGqeberha ibinombhalo othi LGBTQ not welcome. Akuke kuye kwashukumisa abantu abaninzi nkqu nemibutho elwela amalungelo oluntu. Ukuthetha banzi ngalomba siza kubamba emnxebeni usibonelo Ncanana omele amalungelo oluntu kumbutho omele abo abathandana ngesibebesisini esinye i-out kweliphondo laseMpuma Koloni. Sibonele masikubulise sikwamkele inkqubeni iEkhaya jikelele. Ndiyabulela kakhulu ngibulise nakubaphulaphula. Iyakhwanqisa kakhulu lento ndisisanda ukuyiva eyokuba umnini wevenkile uye wabhala umbhalo othi LGBTQ not welcome. Ungekhe wabelana nathi ngokuba uye weva njani wena xa ubona oluphawu kwaye ingaba lento iye yanefuthe elinjani kuluntu lwengingqi? Ingiphathe kabuhlungu ingiphathe kakubi because ingibuyisele emumva esikhathini la sisahlukunyezwa khona or sisahlukaniswa ngokobuhlanga umuntu omhlophe umuntu omnyama engavumelekile kwenye indawo nomuntu omhlophe engavumelekile kwenye indawo. Ngiyakhumbula ngibona isign ngavele ngakhumbula into eyenzeka kumina ngisakhula ngathi ngiseThekwini and ukhona umlungu wayengitshela ukuthi la eThekwini beach akufanele ubhukude abantu abakhafula. And mangibona le sign iyangibuyisela back kuleya ndawo la engazibona khona ngimncane la engazibona khona ngathi angilutho. So iphathe kanjani umphakathi? I think umphakathi lo bengithi umphakathi lo wezitabane we-LGBTI community uphathe kakhulu because lento le ibonakala engathi incane but inkulu because iba uparaffin enzondweni evele ikhona emphakathini and uzobona ukuthi ngathi isikhathi sizohamba kuzoba khona abantu abazoshawa kuzoba khona abantu abazolahleka kuzoba khona abantu ababona ukuthi banelungelo lokuthi khona umuntu ongafanele angene evenkelini yakhe ngenxa yokuthi lo muntu uthandana nobulili obufanayo. So ayihlali kakuhle and ayikho right and under umgaqo seko or under i-constitution iyawuphula umthetho because i-constitution icaci cha la ibeka khona ukuthi akho umuntu onelungelo lokucwasa omunye umuntu ngenxa yokuba umuntu uthandana nobani or ubulili bakhe buthini or indlela akhetha ukuphila impilo yakhe ngayo. Akho umuntu onelungelo lokuthi akwazi ukucwasa omunye umuntu. Ingaba mhlambe nje ndiyathanda into okubana usibuyisele emva kuba siyaqonda into okubana lento iye yenzeka mhlambe kule nyanga ephelileyo. Ungathi mhlambe uziva njani ngokuthi ngokuthatyathwa ikomishoni yamalungelo oluntu eMzantsi Afrika kunye nenkundla yokulingana ngokwesini? Uziva njani ngendlela abathe baphendula ngayo kwesisehlo kwaye siyafuna into okubana usibuyisele emva into okubana yintoni ethe yenzeka mhlambe kuyo le shop owner? Ingabe uye wabanjwa ithini into? Akabanjwanga msasazi into eyenzeka ngibone isign futhi ngizwe kuthiwa khona isign la ngibe sengicela abantu engisebenza nabo ukuba abahambe yongijongela le sign ukuba nyani isign ekhona nyani la bethole khona ishop owner yaba intimidator yabalandela ngemoto la bezithole khona bezibona ukuthi basengozini. So ngabona kuba singu out kuzofanele sivule icala or sifake i-complaint under Human Rights Commission.
But i-Human Rights Commission ngiyayithandela indlela enze ngayo yokuba ayibone i-seriousness or abone ukuba lento yenziwe i-shop owner lenziwe ngumuntu othengisayo ingozi kangakanani nokuthi ayithathele phezulu abone nokuba fanele ayise i-quality court ngokusheshayo. But iziningi into esezenzekile akaboshwanga ke umministolo ngoba akafuni ukuyisusa esign kunaloko uvule i-WhatsApp group yakhe eplana ezinye izinto ezinokusukumeza o ezinokucwasa o ezinenzondo ezibhekiswe kubantu aba-LGBTI. So kule group kuthethwa ngezinto abafuna ukuzenza ezinye izinto abaze bakhulume ngazo kukhulunywa nokuthi bazobabulala kukhulunywa nokuthi bazobalungisa ngendlela eyama-Islam so le bafaka nenkolo phakathi kule nzondo yabo baphinde bayenze futhi uparaffin obenze ingane bayisebenzise as if uparaffin because bebekhuluma bathi protect our children la ngibe ngaqonde khona ukuba to protect our children entweni because according to ngabantu abama-LGBTI kodwa ke umministolo umayesho yena uthi kwakukhona abantu abama-LGBTI abancamisana esitolo sakhe eyami ke ithi if bekwabantu ababe straight or abantu abobulili obungafani wayezo react ngendlela efanayo na o why engafakanga isign ethi angincanyiswana o akubanjwana ngezandla esitolo sami la esefaka khona abazukulu bakhe ethi ke bafundisa abazukulu bakhe lempilo engalungile. Ndiyakuva into yokubana uyakhala nangendlela abagxeka ngayo beze besisho into yokubana abantwana mabangabandakanywa bathi mhlawumbe protect our children. Ungathi wena sibonela zeziphi mhlawumbe izicwangciso okholelwa ukuba zisebenza kakhulu ekujonganeni nemeko zocalucalulo cebe kunye nentetho yentiwo ngokuchasene noluntu we-LGBTQ apha eMzantsi Afrika? I think fanele sibe ne open communication or sibe ne dialogue ezomphakathi sithethe ngale zinto because ezizinto siyazibona ngokuba ziba yingxaki emphakathini and mekungathethwa sigcina siba nezimo ezifana nalezi la umuntu ebona ukuba unelungelo lokuthi akwazi ukucwasa or akwazi ungavumeli abantu abathile eshop yakhe. And if ivunyelwe lento or if iqhubeka lento izoba yingxaki because okulandelayo uzobethi sign yakhe abantu abamnyama abafuneki okulandelayo athi abantu abesifazana abafuneki ngexesha elithile mase sebenzisa inkolo aphinda sebenzise nabazali sola sebenzise nabantwana ufaka upetrol enzondweni le anayo. Njengoko uthetha ngendima ekumele idlalwe luluntu siyaphawula into yokubana mhlawumbe nani zikhona izinto enizenzayo niye nibambe oqhankqalazo nibambe i-parades no Pride Month ndifumanise kwakhona into yokubana mvanje okanye kulonyaka ophelileyo baniphazami ilizwe lase-Uganda laye lakhupha mhlawumbe umthetho oyilwayo othi abantu mhlawumbe abathandana ngokwesini esinye abavumelekanga kwelalizwe. Ndiqinisekile into yokubana oko kwavuselela umnyele kakhulu kuni ni-LGBTQI kwaye siyafumanisa into yokubana nesebe lezemfundo liye nabanezimemelelo elizenzayo. Ndiyaqiniseka into yokubana kulonyaka ophelileyo kananjalo bayabaza nenkqubo ethi bafuna ukuvumela ezikolweni into yokubana kube i-unisex toilets. Ingaba mhlawumbe ngokolwakho uluvo yeyiphi indima ekufuneka idlalwe luluntu lwengingqi kunye nemibutho ekukhuthazeni ukubandakanya kunye nokulwa ucalucalulo kumaqela angahoywanga kwaye mhlawumbe ndiyafuna uyichaphazele nento mhlawumbe yomzali othi especially xa kuzothwa ezikolweni maku-introducwe i-unisex toilets umzali yena athi no andifuni umntana wam abe kanti uyabandakanyeka okanye uyaxhobiseka ngezi zinto. Ake ngiqale ngale unisex toilet. If sibheka indlela umuntu akhiwe ngakhona sinomuntu omayizalwa abe ngumuntu wesilisa sizikuzala omunye abe ngumuntu wesifazane kepha senze ngazi ukuthi ayikho i-sex or ubulili or isini esisithathu le abantu abangamatalasi abazithola beyiwo. So sisuke sithini mengabe sithi asifuni i-unisex toilet abantu abazithola bengamatalasi or abantwana abangamatalasi
bona bezogcina bengene kuyiphi i-toilet because nabo bazalo beyilento abayiyo. Ngithatha mhlambe bengizowenza isibonelo ngenza isibonelo ngoCaster Semenya. Ngibona ukuba I'm sure kwaba nomzimo mayikhula esikoleni la ezithola ukuthi yena kanayo indawo ezongena because khona ama-toilet abantu besilisa nabantu besifazane kuphela, and yena as umzimba wakhe ungasiwo umuntu wesilisa kungasiwo umuntu wesifazane uzifumana engenayo indawo yokuthi akwazi ukuzikhulula. Lento le yenza ukuthi abanye baze bangafuni ukuya esikoleni, yenza abanye ba drop out esikoleni, yenza abanye abantu baze babe suicidal la ezibona khona ukuthi umuntu kahle emphakathini mina angibonwa o angikho because kubalwa amadoda nabantu besifazane kuphela. Even though mina ndiyitalase umzimba wami unje nawo udinga ukuthi wakhelwe izinto la uzokwazi ezifana nama-toilet la ngikwazi khona ukuthi ngizikhulule. But ke i-organizations or inhlangano ezifana lezo out zikhona abanye khona osicebise khona osibanye apha eNelson Mandela Bay. Into abazenzayo ukuthi bafundise umphakathi, so kuba khona ama-dialogues or kube khona izimbizo la sihlanganisa khona umphakathi sikhulume ngalezi zinto lezi ezisemphakathini or sikhulume ngalo mphakathi lo umphakathi ozibona uhlukile kuwona. Kepha uhulumeni or ugovernment iseyinde indlela safane ayidlala or indima afana ayidlala emphakathini kusifana kube wuye olidayo when it comes to starting a conversation with imphakathi, because if uhulumeni akusiye oyiqalayo i-dialogue or yini oqala inkulumo, umphakathi ugcina ubone ngazi ukuthi lento eyenziwayo iwumdlalo or lento eyenziwayo into engekho. Kepha abantu besuke bekhona and bephila la emphakathini ukuthi engafanele ngabe bayacwaswa, because kuze kube khona izimo la abantu bebulawa khona njengolulu la abulawa khona ebulawele ukuba transgender, even though umuntu lo wambulala wayazi kakuhle uba transgender and umbulala emanzi ululu, and indlela ayebulawa ngakhona wabulawa ngesihluku lesingakwazi esihlasimole esinhlizini. So ziningi izinto kusafanele zenziwe emphakathini, especially when kukhulunywa with i-religion or inkolo yabantu la abantu begcina besebenzisa inkolo yabo ukuhlukumeza abanye abantu or ayenze inkolo yakhe ibe isizathu senzondo le anayo ngabanye abantu. Sibonele masibambe ngasibini ngexesha lakho ngayo lenseni. Ngiyabulala kakhulu. Enkosi kakhulu. Right Mbukeli, lowo ke besithetha naye nguye kaloku uSibonele Ncanana. Naye kaloku emele iziko lamalungelo labantu. Uyasichazela kaloku ngendlela ethe yavuselela umnyele ngayo kwi-LGBTQI community. Into kaloku yomnini wevenkile othe wabonisa umbhalo othe LGBTQI not welcome. Uyachaphazela ke ecebisa nohulumente womzantsi Afrika esithi into kubana inga angangenelela ekulweni nokusiphuleni nengcambu umkhwa wokaloku wokuhlukunyezwa kwabo abathandana ngesini esinye. Ngokumbukeli masirhabule sifince kuqikelelo lwemozulu.